Íď nabok, Šimo. Ja si dám tú fotku, stadi. Zadu fotím. Dobre. Píč s vami. Tichučko. Hej, už ide. Hej. Však ide s tým dažníkom pre Boha živého. Proši normálny. Excuse me. More, daj he ten parizol do piči, bo ti ho jebnem. Do hlavy. Si budeš na podiju, či to? To má na prežitie, vieš. Si ba, však nejde pod stromom mu jednu jebnu. Tak to je motokros, keby som kúkal. Už iné to je. Také pecky, hej. To smrdí buračkou. Ty kokos. Lepko to? Hej! Slavo, komentáre!